Iọkwe. Video in ej kōn kakōlkōl eo kein kajuon an niñniñne nejiṃ me rej ba newborn screening. Āin newborn screening im etke eaorōk? Newborn screening ej juon an public health program in kakōlkōl ñan pukot nañinmej ko rekauwōtata me ewōr kilen ṃadṃōdi ak bōbraiki. Kakōlkōl ej kaṃōkaj kūtien ṃadṃōde niñniñ ko elōñ kattan ṃokta jān aer eñjake jabdewōt kakōḷḷe in nañinmej ko. Jet niñniñ rej ḷotaktok im ejṃool ḷōmeir, bōtaab ewōr juon nañinmej eo ekauwōtata im ittino ippāer. Emaroñ wōr mejān bōdañ ippān juon niñniñ me ñe ej itok jān baaṃle ko rāejimour im rej jañin kōn nañinmej. Newborn screening ej kijoñ kōṃṃan ñāāt? Newborn screening ej kijoñ kōṃṃan 24 awa ḷọk ñan 48 awa ālikin an niñniñ ko ḷotak ak ṃokta wōt jān aer diwōj jān hospital. Aet, kakōlkōl ṇe, kōtke kwōj bōk bōtōktōkin? Ij bōk jejjo pilin bōtōktōk jān jiṃwin neen niñniñ e nejiṃ. Innām likūt ioon juon kain peba, peba eo. Innām kōttar an ṃōrā, ej aikuj in ṃōrā, okay? Innām ḷọk āindeeo. Bōk innām likūt ilo peba im kōttar an ṃōrā, kili bwe en jab baj jorrāān. Innām bōkḷọk ñan jikin bōk bōtōktōk eṇ, eḷak bar in kakilene. Hi. Oh, hi. Hi. Hello? O, iọkwe, iọkwe. Iọkwe. Enaaj wōr alikkar ñāāt in kakōlkōl ko? Im inaaj bōk ia meḷeḷe? Ñe ij negative jeṃḷọkin kakōlkōl ko, innām taktō ro reban kōjeḷāik kwe ak baaṃle ko kōn jabdewōt. Okay? Ñe re positive, innām renaaj kōjeḷāik kwe lowaan ak kwe ak kōmieañ lowaan 2 ḷọk ñan 3 wiik. Eṃṃan ke, kwōmeḷeḷe ke? Okay, eṃṃan. Ña ij kōṃṃan aṃ appointment innām kwōnaaj itok ñan ilo clinic e. Koṃṃool wōt. Jeraaṃṃan. Okay, eṃṃan. Okay, bye. Hi. Hi. Medical geneticist ej juon kain taktō eo ej jenolọk kōn jeḷā ko an im emaroñ jipañ niñniñ eo nejiṃ ñan bōbrae kakōḷḷe in nañinmej in jān an ḷapḷọk. Ḷein bwe emaroñ wōr nañinmej in bōdañ ippān niñniñ e nejiṃ, meñe baaṃle ko rej jañin kar nañinmej. Iññā, niñniñ ṇe nejiṃ emaroñ kar bōk juon nañinmej in bōdañ eo me ewōr kilen ṃadṃōde jān ro uwaan baaṃle eo, meñe ejjeḷọk kakōḷḷe in ippāer. Aorōk bwe koṃwin jeḷā bwe niñniñ ko jet ilo baaṃle ṇe remaroñ ḷotaktok kōn ejja kain mejin bōdañ rot in wōt. Medical geneticist eo enaaj kakōḷḷe niñniñ ṇe nejiṃ im enaaj pād nurse im ri-jerbal ro jet ijeṇ. Genetic counselor eo emaroñ naaj kōnono ippaṃ ikijjien ājmour eo an baaṃle eo aṃ. Taktō eo enaaj kōmeḷeḷeiki jeṃḷọkin kakōlkōl kab kaṃadṃōd ko rekkar ñan niñniñ ṇe nejiṃ im emaroñ naaj kōṇaan bar kakilene. Emaroñ kajjitōk bwe niñniñ eo en bar bōk bōtōktōk, kōṃṃan an dān in kōppojak, ak kakōlkōl ko jet. Kakōlkōl kein reban aolep im tōprak ilo juon raan. Emaroñ jilkinḷọk eok ñan ippān bar jet kain taktō. Kwōj aikuj ilo juon nutritionist, ak juon eo me etijeñḷọk ikijjien ōōn im ṃōñā ko kijeer kain kein ke. Bwe kōnke en maroñ in jipañ eok. Ṃōttan treatment ko an newborn screening in ke ñe baj wōr jabdewōt ippān ajri eo im rej aikuj treat e. Ṃōttan treatment ko ke kōṃṃan kotak ñan ṃōñā ko kijjien niñniñ ke. Meḷeḷein bwe ñe niñniñ eo innin wōt, ekwe kōj ṃaṃa ro jej aikuj kōṃṃan kotak. Eṃōj jet kein rej ba leen wōjke ko me fruit im vegetable. Okay? Innām rice im pilawā im iar im. Ebar lōñ ramen? Ennọ ke ramen ippaṃ? Okay. Taktō in genetics eo enaaj jeje im kōmeḷeḷeik nañinmej eo an ajri ṇe nejiṃ ñan taktō eo an. Emaroñ kajjitōk bwe en ikkutkut an niñniñ ṇe nejiṃ loḷọk ñan an etale wāween an pād. Wāween in ebōk elōñ armej ñan jerbal eo im emaroñ katoktok. Jouj im jab āliklik in kōṃṃan aṃ kajjitōk. Ebōk juon bukwōn ñan bōk lōñtak juon ajri im rein uwaan genetics team in rej ṃōttan bukwōn in. Juon ibwiljin 300 niñniñ ko rej ḷotaktok kōn nañinmej ko rettino im newborn screening in emaroñ kwaḷọki. Kwōj jab make iaaṃ. Ebar wōr meḷeḷe ikijjien newborn screening ilo video in ej kōṃṃan in Heartland Regional Genetics Network eo. Kwōmaroñ tōpar rein ej waḷọk etaer ijin kōn kajjitōk im meḷeḷe ko jet.